باب صلاة الجماعة، أي هذا باب صلاة الجماعة. Ini bab mengenai sembahyang berjamaah. الجماعة لغة الطائفة. Jamaah itu menurut bahasa Arab artinya adalah taifah, kelompok, golongan. ومنه قوله تعالى, dan dari ini makna firman Allah Ta'ala, "فلتقم طائفة منهم معك." Hendaklah berdiri satu kelompok daripada mereka itu beserta engkau. وكذلك قوله وطائفة من الذين معك. وشرعا, menurut syara, jamaah itu artinya ربط صلاة المأموم بصلاة الإمام, mengikat sembahyangnya makmum dengan sembahyangnya imam. Ini maksud jamaah, sembahyang berjamaah itu mengikat sembahyangnya makmum dengan sembahyangnya imam. أقلها, sekurang-kurangnya jamaah, إمام ومأموم. Saikung imam, saikung makmum. Itu minimal, sekurang-kurangnya. فتسمى جماعة, dinamakan yang demikian itu sekurang-kurangnya tadi جماعة, jamaah. ويحصل بها, dan hasil dengannya, أصل ثواب الجماعة, pokok pahala berjamaah. Saikung imam, saikung makmum sudah dapat pahala jamaah. فضلها, kelebihannya jamaah, كبير, besar. ولا يتهاون بها, dan tidak meremehkan, tidak menganggap inting, بها, dengan jamaah itu, إلا من في قلبه نفاق, kecuali orang nang dalam hatinya ada sifat munafik. Orang nang kada memperdulikan dengan sembahyang berjamaah itu adalah orang nang dalam hatinya ada sifat munafik. كما قال بعضهم, sebagaimana berkata demikian oleh sebagian para ulama. Artinya, maksudnya kada merasa supan kada berjamaah, kada merasa ada beban kada berjamaah. Ada kada sepalih kaya itu? Ada. Rumah parak langgar, paling 10 langkah sampai ke langgar, tapi kada supan kada berjamaah, kada ada malu. Nah, ini orang munafik. Tandanya orang munafik. Kalau orang beriman, malu sembahyang kada berjamaah itu, apalagi parak lawan langgar. Nah, ini nih. ولا يتهاون بها إلا من في قلبه نفاق. Kalau di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa kada berjamaah itu jelas orang munafik. Orang tuh kada berjamaah sembahyang, orang munafik sudah. Itu sudah dicap. Arti munafik itu napa? Orang nang hanya mengaku beriman, tapi di hatinya kada sepenuhnya iman tuh kada sesuai dengan apa nang di muntungnya. Nah, ini munafik ngarannya. Di muntungnya beriman 100%, tapi hatinya 90-an, itu sudah munafik ngarannya. وفي الحديث, disebutkan dalam hadis, إن صلاة الجماعة تعدل 25 من صلاة الفذ. Bahwasanya sembahyang berjamaah itu menyamai 25 kali daripada sembahyang sendirian pahalanya. Di dalam manakib-manakib para aulia itu disebutkan apabila mereka tu ketinggalan sembahyang berjamaah sekali, mereka bayar 25 kali. Misalnya kada sampat apakah-apakah kada berjamaah sembahyang, mereka bayar dengan 25 kali supaya kada rugi. Nah, karena sembahyang berjamaah meimbangi dengan 25 sembahyang saurangan. Fawaiduha kasiratun, faidah sembahyang berjamaah itu banyak. Minha, setengahnya, al-itqu wan najatu minan nar, terbebas, selamat daripada neraka. Nang kadua, as-salamatu minan nifaq, selamat daripada kemunafikan. Di dalam hadis Rasulullah mengatakan, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikut takbiratal ula kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq." Barang siapa sembahyang karena Allah 40 hari berjamaah, 40 hari berjamaah kada suah prai, memperdapati dia akan takbiratul ula, artinya kada terlambat pulang berjamaahnya, ditulis bagi dia dua keselamatan. Pertama, selamat daripada api neraka dan selamat daripada munafik. Jadi 40 hari sembahyang berjamaah dan kada pernah terlambat. Artinya begitu imam Allahu Akbar takbiratul ihram, inya di belakang sudah Allahu Akbar. Jadi ini mau kada mau mesti digawi sekali seumur hidup mun handak selamat daripada api neraka dan munafik. Amun kaya santri-santri nang kada ada ngalihnya itu ke manggawi. Musti digawi 40 hari itu berturut-turut, jangan sampai kada sembahyang berjamaah. Ini mun sudah tuha kada tagawi lagi. Apalagi sudah bebinian, beranakan, sudah ada usaha, sulit. Manggawi ini nyaman waktu masih bujangan, masih muda, masih anum. Nah, ini kada ada hambatan, kada ada gangguan, sembahyang berjamaah 40 hari berturut-turut. Dan jangan sampai terlambat. Bila kawa itu selamat sudah. Nah, selamat sudah. Selamat daripada api neraka dan kada betaha jadi orang munafik. Nang katiga, keuntungan sembahyang berjamaah itu kabulus salah. Sembahyang kita diterima Allah. Mun sembahyang surangan kada tantu. Harusnya kada ada khusyuk dalam sembahyang, bisa kada diterima. Nah, kalau sembahyang berjamaah diterima Allah. Kada takisah nang khusyuk kah, nang kada kah. Ini keuntungan orang berjamaah. Dalam hadis Rasulullah mengatakan, "Innallaha tabaraka wa ta'ala la ya'jabu minas salah fil jum'ah." Allah Subhanahu wa ta'ala la ya'jabu, arti ya'jabu tu yarda wa yusib. Allah Ta'ala senang dan memberikan pahala. Nah, daripada sembahyang berjamaah itu. Sembahyang berjamaah. Amun sembahyang surangan kada dijamin dapat pahala. Sembahyang surangan kada ada jaminan dapat pahala. Tapi kalau sembahyang berjamaah ada jaminan dapat pahala. Nang keempat, maghfiratuz dzunub. Nah, diampuni dosanya. Ini beluman lagi amunnya khusyuk pulang, lain lagi pulang. Khusyuk pulang. Pas kebetulan imamnya orang nang disayangi Allah Ta'ala, kada tahu lagi. Magin tambahan lagi itu. Nang kalima, al-ajrul azim, pahala yang besar. Nang keenam, daf'ul waswas, tertolaknya waswas, wal hifzu, dan terpelihara, minasyaitan, daripada syaitan. Rasanya ada hadis yang artinya, ujar Rasulullah, kalau orang itu bulak-balik masjid, artinya berjamaah sembahyang, sembahyang berjamaah, saksikanlah orang itu dengan iman. Artinya tanda bahwa itu orang beriman. Afdalul jama'at, paling afdal jamaah, jama'atu salatil jumu'ati, jamaah sembahyang Jumat itu paling afdal, itu wajib sembahyang Jumat itu berjamaah. Nang kedua, summa jama'atu subhi, kemudian jamaah subuh. Nomor dua afdalnya. Dalam hadis ada mengatakan yang maksudnya, ujar Nabi kita dalam hadis itu, orang munafik kada kawa sambahyang subuh berjamaah. Orang munafik kada sanggup sambahyang subuh berjamaah. Kada sanggup inya. Summa jama'atul isya, nomor tiga nang afdal jamaah isya. Nang kaampat, summa jama'atul asri, jamaah asar. Nang kalima, summa jama'atul zuhri, jamaah zuhur. Nang kaanam, summa jama'atul maghrib, jamaah maghrib. Kalau maghrib ni orang munafik hibak masjid. Turunan inya. Itu mulai zaman Rasulullah. Kalau maghrib ni kada kawa diketahui nang mana mukmin, nang mana munafik, kada kawa maghrib nitu. Subuh hanya katahuan nang mana mukmin, nang mana munafik. Jadi zaman Rasulullah tu kada ngalih mengetahui orang munafik. Hukmu salatil jamaah, hukum sembahyang berjamaah, al-mu'tamadu, yang mu'tamad, annaha fardu kifayatin, berjamaah itu fardu kifayah. Artinya kalau di kampung itu kada dilaksanakan berjamaah, sekampungan berdosa. Fardu kifayah. Tapi bila di kampung tu ada kaum berdua berjamaah, selamat sudah. Bihaitsu yazharu syiar, dengan sekira-kira nampak syiar. Arti nampak syiar itu macam maksudnya di kampung itu ada tempat dilaksanakan sembahyang berjamaah nang kada terlalu jauh mendatangi tempat itu dan kadada malu siapapun datang ke tempat itu. Nah, ini ngarannya syiar. Misalnya masjid kosong, masjid kosong. Tapi di rumah, tiap-tiap rumah sembahyang berjamaah orang laki bini saparanakan, laki bini saparanakan. Masjid kosong. Nah, ini kada gugur, tetap dituntut sembahyang berjamaah di masjid. Kenapa? Karena mun di rumah masing-masing, orang kada kawa ke rumah orang, ngalih, ngalih naik. Ada orang lain misal datang, orang naik ke rumah orang bersembahyang berjamaah, kada kawa. Nah, jadi sembahyang berjamaah itu dituntut di suatu kampung di mana kada terlalu jauh orang datang ke tempat situ dan siapa jua pun kada merasa segan, kada merasa malu masuk ke tempat itu. Nah, syiar ngarannya. Kira-kira mun macam di Barabai ini, Sulaha. Itu cukup Sulaha itu untuk kota Barabai sekitar sini. Macam di sini berka Sulaha kada terlalu jauh berjalan. Dan Sulaha tu kakanakan kah, orang tuha kada supan masuk. Jadi kalau Sulaha itu sudah berjamaah, nah yang lain sudah gugur kaparduannya. Ini fardu kifayah. Wa huwa qaulun Nawawi, itu pendapat Imam Nawawi. Wa indar Rafi'i, dan menurut Imam Rafi'i, annaha, bahwa jamaah itu sunnatun muakkadatun, sunat nang kuat. Nah, ini pendapatnya lemah. Nang kuat, nang mu'tamad tadi fardu kifayah. Ahkamu salatil jamaah sab'atun, hukum-hukum sembahyang berjamaah ada tujuh. Pertama, fardu ainin, ada jamaah itu fardu ain, Wadzalika fi salatil jumu'ati, yang demikian itu pada sembahyang Jumat, ala man tajibu alaihim, atas orang yang wajib Jumat atas mereka. Jumat kada kawa digawi surangan, musti berjamaah. Nah, fardu ain. Nang kadua, fardu kifayatin, ada sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Fil maktubat, pada sembahyang fardu nang harian, juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Alar rijal, atas laki-laki, al ahrar, nang merdeka, al muqimin, nang mukim, alal mu'tamad, atas pendapat yang mu'tamad indan Nawawi. Laki-laki merdeka orangnya dan mukim. Nah, amun kita misal ke Banjar, kita menginap di Banjar sehari 2 hari, itu kita kada termasuk orang nang fardu kifayah berjamaah. Kenapa? Karena kita kada mukim di sana. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min salasatin fi qaryatin aw badiyatin la tuqamu fihimul jamaah illa istahwadha alaihimus syaitan." Tidak ada daripada tiga orang dalam satu kampung atau satu dusun kada dilaksanakan pada mereka itu jamaah, melainkan meliputi atas mereka oleh syaitan. Fa alaika bil jamaah, maka lazimi atas engkau sembahyang berjamaah. Fa innama ya'kulu dzi'bu, hanya saja memakan serigala itu, minal ghanamil qasiyah, daripada kambing nang menyendiri. Kalau kambing tu berumbungan inya, serigala kada bani parak. Tapi kalau menyaurangan, nah ini mau dihantamnya serigala. Nah, itu jua syaitan. Kalau kita ini banyak, syaitan kada bani macam-macamnya. Kalau menyaurangan sambahyang di rumah, nah itu yang diganggunya oleh syaitan. Nang katiga, mandubatun, ada sembahyang berjamaah itu nang disunatkan. Kada fardu kifayah, kada fardu ain. Fin nawafil, pada yang sunat-sunat, allati tusyra'u fihal jamaah, yang disyarakkan pada nawafil itu jamaah. Kal idain wal istisqa. Sembahyang hari raya itu sunat berjamaah. Kada fardu kifayah, kada fardu ain. Sembahyang minta hujan sunat berjamaah. Wa jama'atin nisa, dan jamaah perempuan. Bebinian misal berjamaahan nih sembahyang, itu sunat. Kada fardu kifayah. Nang keempat, mubahatun, ada sembahyang berjamaah itu mubahah, dibolehkan. Fin nawafil, pada sunat-sunat, allati la tusyra'u fihal jamaah, yang tidak disyarakkan padanya jamaah. Kadduha, sembahyang duha berjamaah boleh aja, tapi kada sunat. Warrawatib, sembahyang qabliyah ba'diyah berjamaah, sembahyang hajat berjamaah, sembahyang tasbih berjamaah, nah itu boleh. Tapi kada ada pahala jamaah, karena itu kada dianjurkan sembahyang itu berjamaah. Nang kalima, khilaful aula, kurang baik berjamaah. Ada berjamaah tu nang kurang baik, artinya baik saurangan. Idza kanat salatul imam adaan wal makmum qadaan. Nah, bila sambahyang imam sambahyang tunai, makmum qadaan. Wa kadzalikal aksu, demikian pula sebaliknya. Kita mangkada zuhur sembahyang, imam juhur tunai, baikutan, nah itu kurang baik. Lebih baik sorangan. Nang kaanam, makruhatun, makruh. Idza kanal imamu fasikan, bila imamnya fasik. Au mubtadi'an, atau imamnya itu berbuat bid'ah. Napa arti fasik? Seseorang dikatakan fasik apabila melakukan satu dosa besar. Melakukan satu dosa besar, maka dia dikatakan fasik. Dalam kitab fikih dicontohkan seperti zina, minuman keras, nah, makan harta yatim, melakukan riba, namimah, maadu domba, merampas, merampok. Nah, ini adalah contoh-contoh nang fasik. Sekali berbuat demikian, dia fasik. Atau dia kada berbuat dosa besar, cuma sering kali berbuat dosa kecil. Sering kali berbuat dosa kecil. Kayak apa buat dosa kecil itu? Umpamanya laki-laki makai emas. Dosa kecil, cuma inya hari-hari jadi ganal jua. Bautas bisi amas pakai. Nah, hari-hari bautas amas. Mun jadi halus, mun sakali, ini hari-hari. Bautas amas. Pokoknya pakaian amas. Laki-laki ini. Membuka aurat. Kadang-kadang salawar handap mau orangnya. Rancak. Nah, ini mengakibatkan dia fasik jua. Berdusta. Rancak berdusta. Nah, bila kita demintu, fasik imamnya atau bid'ah, makruh berjamaah dengan dia. Artinya apa? Baik sembahyang surangan. Baik sembahyang surangan. Nang katujuh, haramun ma'as sihhati, haram tapi sah. Nah, sembahyang berjamaah haram tapi sah aja. Idza kanat fi ardin maghsubah, bila adalah jamaah itu dilaksanakan pada bumi nang dirampas, tempat rampasan, atau tempat nang diyakini haramnya. Nah, ini haram kita berjamaah. Au khafa khurujal waqti law shalla jama'atan, atau dia takut keluar waktu jikalau sembahyang berjamaah, haram jua. Kalau sembahyang berjamaah keluar waktu, kalau sembahyang surangan sampat. Nah, dia wajib surangan sembahyang, kada boleh berjamaah. Wa ma'a adami sihah, dan ada jua nang katujuh ini haram berjamaah lagi kada sah. Idza ikhtalafa nazmus shalah, bila berlawanan, balainan susunan sembahyang. Umpamanya si imam sembahyang kifayah, kita sembahyang juhur baikutan. Nah, ini haram dan kada sah. Karena susunan sembahyangnya kada sama. Sembahyang kifayah lawan sembahyang zuhur. Afdaliyatul jama'atil katsirah, keafdalan jamaah nang banyak. Bajamaah batiga lebih baik daripada badua. Baampat lebih baik dari, makin banyak urangnya makin afdal jamaahnya. Al jama'atul katsirah afdalu minal jama'atil qalilah, jamaah nang banyak lebih afdal dari jamaah nang sedikit. Di langgar, di masjid. Di langgar sembahyang orangnya paling-paling 10. Di masjid orangnya ratusan, baik ke masjid. Baik ke masjid. Nang banyak lebih afdal. Illa fi masaila, kecuali dalam beberapa masalah, ini lebih baik nang sedikit jamaah daripada banyak jamaah. Ada nang jamaah sedikit lebih utama daripada jamaah nang banyak orangnya. Minha, setengahnya, idza kanatil jama'atul qalilatu tata'attalu bi ghiyabih, bila adalah jamaah yang sedikit itu menjadi kosong dengan tiadanya dia. Ini langgar. Jamaahnya balima, baanam. Situ ada masjid, jamaahnya 200-300. Tapi amun aku sambahyang ka masjid, nang baampat ni prai samuaan bajamaah. Nang kutinggalakan ka masjid, langgarnya kosong sama sekali. Nah, lebih baik menghadapi nang baampat ni daripada bajamaah tadi. Nang kadua, idza kana imamul jama'atil katsirah fasiqa, bila adalah imam di jamaah nang banyak itu fasik. Kita tahu bahwa imamnya di situ orangnya rentenir, membungakan duit. Imamnya di situ riba. umpamanya. Walaupun jamaahnya 2-3 ribu sambahyang berjamaah. Nang di sini baampat balima, cuma imamnya murni. Nah, baik nang baampat balima ini. Idza kana imamul jama'atil katsirah fasiqah. Nang katiga, idza kana imamul jama'atil katsirah, bila adalah imam jamaah nang banyak itu sahiba bid'atin, urangnya bid'ah. Tapi bid'ah nang la yukaffaru biha, nang kada dikafirkan dengannya. Urangnya bid'ah, karafidi, seperti Rafidi. Rafidi ini orang yang menganggap bahwa Abu Bakar Siddiq itu adalah manusia yang jahat. Umar bin Khattab adalah manusia yang jahat. Dia menganggap bahwa Sayyidina Utsman itu adalah manusia nang kada baik. Dia menganggap bahwa Sayyidina Ali itu umpamanya manusia nang kada baik. Padahal itu orang-orang dimuliakan oleh Allah. Nah, dianggapnya demikian. Nah, ini orang bid'ah ngarannya. Nabi aja memuliakan lawan Abu Bakar, Nabi memuliakan lawan Sayyidina Umar, Nabi memuliakan dengan Sayyidina Utsman. Inya kada. Nah, ini orang bid'ah ngarannya. Tapi kada sampai kafir pang itu. Au mujassimin, atau dia termasuk golongan mujassim. Mujassim ini orang yang mengatakan bahwa Allah Ta'ala itu berjisim. Nah, ini orang bid'ah jua. Ujarnya Tuhan tu bebenda. Ini bid'ah, cuma kada sampai kafir. Tapi kalau dipadahkannya Tuhan tu bebenda macam matahari, nah kafir inya. Disebutnya macamnya. Amun jarnya Tuhan bebenda kaya itu haja, ini bid'ah. Jadi imam ini makruh diikut. Makruh diikuti. Nang kaampat, jamaah, idza kana imamul jama'atil katsirah mukhalifan lil madhab ka Hanafiyin. Bila adalah imam jamaah nang banyak itu lain madhab lawan kita. Seperti Imam Hanafi contoh, madhab Hanafi. Kita di sini orangnya balima baanam, cuma Syafi'i semuaan. Di situ banyak orangnya, cuma imamnya mazhab Hanafi. Nah, lebih baik kita nang sedikit, asal satu mazhab. Ini rancak di Makkah tu rancak. Kan di Makkah tu lain mazhab lawan kita. Imamnya lain mazhab di Makkah tu lawan kita lain. Banyak orang-orang kita biasa berumbungan datang ke Masjidil Haram, sembahyangnya saurangan. Kada umpat berjamaah nitu, banyak di Makkah nang kaya itu. Inya beranggapan bahwa lebih baik sembahyang sedikit orangnya cuma satu mazhab daripada umpat imam itu cuma tapi lain mazhab. Itu banyak orang-orang kita, 10-20 kawan sembahyangnya baasing, berjamaahnya cuma baasing di Masjidil Haram jua. Kada maikut pun si imam nang ada nitu karena alasannya adalah lain mazhab. Nah, ini menurut satu pendapat ulama. Tapi ada nang mengatakan bahwa nang lain mazhab ini kadada masalah, asalkan mazhabnya mazhab nang diterima oleh Islam. Mazhab Maliki kah, Hanafi kah, Syafi'i kah, Hambali kah. Nah, itu mazhab nang mu'tabar ngarannya. Itu kalau kita berbeda lawan itu, itu kada jadi masalah. Nah, kalau menurut di sini lebih afdal nang sedikit jamaahnya kita umpati asal samazhab lawan kita. Nang kalima, idza kana imamul jamaah al-katsirah sari'al qiraah wal ma'mumu bati'a. Bila adalah imam jamaah nang banyak itu cepat bacaannya, sedangkan makmum ni lambat. Di situ banyak jamaah, cuma imamnya laju banar. Di sini kada banyak, cuma imamnya lambat. Nah, baik nang itu, baik nang sedikit. Nang kaanam, idza kanatil jama'atul qalilah, bila adalah jamaah nang sedikit itu, tusalla fi waqtil fadilah, dilaksanakan pada waktu fadilah, waktu utama. Misalnya sembahyang zuhur, di langgar ni orangnya 10-20. Cuma di sini tepat waktu, 12.04 bang, 12.10 kamat dah. Nah, ini masih di waktu utama. Ada di masjid itu bujur banyak orangnya, cuma pukul 1 hanya sembahyang zuhur. Nah, lebih baik nang sedikit ini, Karena andaknya di waktu utama. Idza kanatil jama'atul qalilah tusalla bi waqtil fadilah. Nang katujuh, idza kanatil jama'atul qalilah tusalla fi ardin la syubhata fiha, bila adalah jamaah nang sedikit ini dilaksanakan di tempat nang tidak ada syubhat padanya. Ini jamaahnya sedikit, tapi kita meyakini bahwa tempat itu bersih. Tempat itu ulahan urang bahari nang nyata-nyata halal duitnya. Ada nang hanyar ni walaupun banyak urangnya, cuma duitnya ramak rampuk, bepintaan di jalan ada jua, macam-macam belilang ada jua. Nah, lebih baik kita nang sedikit ini, cuma yakin jelas tanahnya, tempatnya adalah halal. Baik. Nah.